Sam. Lick out unu mother one one a piece. This is everybody scared a unu. Scared a who? Jerry, but yeah, the 500 Jerry. There, suck your Hey, my bloodclaat four parents dem. When Supreme seh dem, suck unu mother one one a piece. Babes. Babe. Babes. Babes. Weh yuh seh? Dem fuck off, man. A do man fi win di Democrat. Dem come from, dem cyaan fight wi, yuh know. Dem come from first world. Yeah. Di monarch. Yeah. King Arthur dem. Yeah. Just go and chop up unu mama pussy bumbo bloodclaat. But weh want mi and dem fi war? Why? Yuh cyaan fight? What yuh mean? What yuh mean mi cyaan fight? Mi tough mi eye. Hey! Hey! Yuh don't ever fight? No, nobody show mi. All right, all right. Suck yuh mother, Uncle Sam. Di whole a unu, no man fi win. Mi fuck off and go weh. Bloodclaat. And people like bloodclaat dem deh fi lead yuh. Wi kill yuh, hang yuh four parents dem. Dem hang wi four parents dem back inna di day a slavery. 500 years ago. So dat a back in di days. Bumboclaat weh no time at all inna mi history. Mi and dem a no friend. So yuh can forgive? Forgive what? Dem nah forgive yuh. Dem don't want. Hey, dem bwoy, dem black fucking nigga, come here. Dem bwoy deh waan kick it to death inna di morning, yuh know. Skinhead and tell di bwoy. Nuh play wid dem. Dem never ever a go love black people. That's why dem nuh mek di woman, 'cause dem seh she black. But a pure black man vote fi Trump. Black man? Dem nuh know demself, man. Dem nuh know dem bumboclaat self. Dem just born wid a idiot dem deh. Dem nuh have no ideology. Yuh cyaan go mek bloodclaat things rule when nuh have ideology. Things. A system and principle a run on. Yuh cyaan mek a thing come bumboclaat rule yuh. The economy. Jerry! Jerry! Nikki Lee. Rocking Dolly. Rocking Dolly. Yeah, Nigeria. Baby. Joking. Hey, yeah, Bella, I don't want to see you. Call Jerry for me. I was waiting for him. No, she just seh hi. She just saying hi. Come seh hi to her now. Nikki Lee, Nikki, ah, Jerry, it's me. Nikki, Nikki Lee, hi. Cigarette, bloodclaat. So which girl yuh give money? Bloodclaat, because man, when they come put So which, how yuh hide and nuh go pay your phone? Which girl deh? So which girl dat deh pon di phone? And a girl a big woman. She a three bwoy pickney. A yuh mi a chat to, enuh, bwoy. Aye. So which woman dat yuh a go inna corner? Peter, thank you. She have a bar run, yuh know. Jeremy, if yuh waan go nowhere, yuh nuh gwaan. Mi business bout yuh. Mi nuh have no, night mi get up, mi go waan a likkle. Mi nuh have no spirit fi work. I stop. So weh yuh eat from morning? A flu mi a catch. Mi waan likkle spirit fi work. I saw mi throat feel, mi throat feel tender. Yuh feel tender? Drink some sweet lemonade. Mi nuh have no lemonade. See lime deh and sugar deh. Mi nuh want no sugar. If yuh nuh have di honey. If yuh nuh have no honey, yuh have Mi have di honey, di honey something inna di car when mi tek. Yuh think di one fi sex? Yeah. No, dat cyaan work. It cyaan work. No. Yuh drink sweet, sweet, but it a go go down mi throat. Then go tek it then now. Let mi tell yuh seh dat a fi sex. No, dem seh good, but it a go go, memba seh honey. Dem seh dat a fi sex. So it a go go down mi throat properly. That is not for your throat. That is for sex. No, Jerome. Yeah, go tek it. I mean, I stop it. Ah! Weh yuh do yuh face up for? Come here now. But di people dem tell mi a while ago seh it good. It good. Yeah, I tek it then. 'Cause mi a tell yuh dat a fi sex, and yuh tell mi seh dat a fi flu. No, so that's why mi a wonder. It is not for flu. If yuh went get flu, it sort of crack, tickle, yuh know. Yeah, it a tickle right here. A flu yuh a go get. Flu. Flu mi a go get? Yeah. An early stage like that. Yeah, so yuh have stages, honey. Yeah. Yuh need some honey, something sweet fi gargle yuh throat. Gargle it? Yeah, yeah, yeah. Yuh just gargle it. Oh, yuh gargle yuh throat. Yuh cyaan gargle yuh throat. Oh, yuh gargle it. We have water inna yuh mouth and gargle. I said, gargle it, mek mi see now. Mi cyaan gargle mi throat 'cause no water inna mi mouth. Yuh have to have water inna yuh mouth. Try show mi as an example. It cannot work so. Just do it now. Go take water, some water, just put some water in yuh mouth. Put yuh, put. Yuh can't goggle yuh throat. Oh, yuh goggle. Yuh bloodclaat laughy, yuh must laughy. Oh, yuh goggle. Well, mi nuh know. Mi nuh know how yuh goggle. Yuh go so. Yeah. Do it, mek mi see now. Well, yuh bloodclaat, mi go do it, and mi nuh have no water in mi mouth. Nothing wrong wid dat bloodclaat gyal. Tek up a joke, yuh know. Look like di mother, like di virus mad, dem a mek dem not. Go so now. Go so. Yuh nuh go wid somebody. Go so. Yeah, so yuh goggle. Do it now, mek mi see. Mi cannot do it. And di water deh inna yuh throat. Water haffi inna yuh throat. Show mi how yuh goggle now. Mi nuh goggle nothing, man. Bloodclaat, yuh come down wid di sodomite, go borrow bumboclaat ways and style. Hey, di Republic, dat's why yuh love Trump. Because dem inna di world deh, yuh know. Dem love di sodomite. No, Trump burn it out. Dem bloodclaat inna di world deh. So mi ask yuh, white supremacy. But mi ask yuh, how yuh bumboclaat borrow. Oh, allow we out. So mi ask yuh how yuh goggle so. All di world deh come, mi nuh know. But I know some people love di bloodclaat dem people, dem can, dem do di fuckery. And yuh into di fuckery, dat's why yuh like dem so, di Republican. Dem don't worry. Alright, yuh nuh go see what dem a go bloodclaat do. 'Cause dem nuh have no ideology. Dem nah go rule off on a principle. Dem a go do everything dem bumboclaat like. Hey, watch. Mi think a di right person. But dem nuh have no idea. Dem is not a Democrat, yuh know. Dem nah live up to no principle, yuh know. Yuh see what dem do di last time? Di 4 year dem did deh. We nah talk bout economy, economy. We a talk bout people. People and dem feelings and how dem feel. I don't seh demonstration can gwaan, yuh know. But what type of demonstration? Yuh have peaceful demonstration, yuh have fuck demonstration too. When dem start to loot, burn down yuh place, dem wanna kill yuh bloodclaat. And dem people a use to hang black people, yuh know. Mi know seh di woman nah go win, yuh know, but mi a seh, at least she get nuff vote, she get nuff support still. But we know seh she never da go win. Dem people, di Trump people, dem end up on mi bumboclaat black bredda, seh dem from Africa. Dem deh deh. Ku Klux Klan, white supremacy, go suck unu mother. So yuh a tell di people dem, dem something. Tell dem dat, dem nuh scared of no guy, yuh know. Hey, yo! Mi a come from King Arthur dem, yuh know, di Black Knight dem, yuh know. Buffalo Soldier dem, so if a guy, dem go waan know seh mi a mi bloodclaat Arthur. Test mi. A we a take all di bloodclaat, go back and take a bloodclaat, yuh know, mi want di tanker, tanker. Man is stronger than plane, man is stronger than train, man is stronger than tank. Suck out a nuh bloodclaat mumma, white supremacy, Ku Klux Klan. Man, anytime yuh want di war, man, yuh mek Trump yuh go fight di man up. Man, yuh mek Trump yuh go fight di Black Knights dem, yuh know. Yuh go down inna King Arthur. Rock unu bumboclaat world. Unu have ideology, but unu a come lead, lead di big pussy. Hey! Man, yuh mek Trump, man, yuh mek Trump. Dem bwoy weh hang my foreparents dem. Dem bwoy deh. Scared a democracy. Scared a woman president. Accept di match. Prime Minister. Our president. Accept di match, Jerry. Close. Press accept. Press accept di match, yeah. What mi seh, accept, accept, yeah. Accept. Take yuh nuggets dem. Come, Trav, yuh a look something. Who take di nuggets? No, mi. Yuh own time di heroes? No one. So how yuh mek Rose say? Bloodclaat, this mi know about this. Dem mi cuss man, but inna mi team inna America. Mi need back mi donut dem. Mi need it. Mi nuh get di nuggets. Education, accept di match. Yeah, yeah. Press accept. Press accept di match, yeah. What mi seh, accept, accept, yeah. Accept. Yeah. Press accept. 'Cause really and truly, I really better do dem something, yuh know, mi a nature and construction worker, mi a farmer. Mi nuh know what mi a seh. Mi just do 500 year out a sleep, mi do 70 out a it. Go 500 years. What kind of work yuh do? What kind of, hold on, hold on. Hold on, what kind of, hold on. This man. But we got to get there. We got to get, we got to get there. Step by step. Hold on, hold on. What kind of work yuh do? We out there. Dat bloodclaat republic weh dem a talk bout, we on di way to. Unu better start writing ideology and send it out, yuh know. Because none more nah come rule mi. None more system nah go rule mi. What kind of work yuh do? A system and principle I run out, yuh know, system and principle. But di bwoy dem, this Uncle Sam people dem, weh dem have a republic, right? And all I search, I can't find di ideology fi dat. Communism have a ideology in it. Communism was made by a Russian and a German. What abstract? Ideology. I said, the big means of production in society, free from exploitation and aggression, that is communism, you know. Democracy have a ideology. It a come from man. About it just true seh democracy a come from out of the man. Out of kings and queen. System birth system, system. Dem just waan do any fuck with. When I put the link. Republican just do any fuck with dem like. Dem just a bag a fuck. You know, we think dem ready fi 4 year. Arms out. Dem a bloodclaat arms house too. Some republic is arms house. Some republic is arms house. I have to know what type of republic Jamaica a go have. One of the people dem, one of Jamaica people mek suit dem. It's boy, blood. Mi a telling you that. Dem a come in a idiot some republic out there. Well, we can pass something tomorrow. Yeah, bloodclaat, bro. Mi a tell you all of unu. 3 million people. Mi nuh want no Trump republic down here, you know. 7-0. So when do 4 years ago, you know. Yeah. I said dem deal with bloodclaat people. Everybody drop a rose. Racism, bag a fuck with. Everybody drop a rose, rose, rose. Bloodclaat people. Everybody drop a rose. And we wait to republic. But we Everybody drop a rose. Oh, said that republic. That will end. Three more person with a rose. Three more. Ideology. Now, remember, President come and say, Jerry! Daddy, what is republic? That all I say, Daddy, what is a democracy? And I can tell you. Who's the chip in the chat? Where you want? Where you want? Jerry! Yes. What you not talking? Mi a do politics now, you know. Mi nuh want talk about politics. No, yeah, yeah, mi want know because mi nuh want see something a rule mi, and mi nuh know what it is. Triple chat. Mi nuh want something. Mi nuh my party, you know. Have my party, you know. Democratic Socialism Party is my party. So you nuh want mi again? That deal with. So mi nuh, most thing mi know Michael Manley teach mi. Trevor Manuel and DK Duncan. Big up Trevor Manuel and DK Duncan. Big up dem. Because boy, mi dem last. Last. Mi nuh know system and principle about Trevor Manuel, DK and Michael, Tony Spalding, Frank Spalding and all dem man deh. Dem man deh guide mi. Even though democracy come from the monarch, I rather it more than a system where I have no idea. Look what help up Bridge chat. You understand? Spell. Yeah, man, because when people man seh, Daddy, spell, but dem can't spell politics. Yeah, yeah, look too like ball. Jerry, Jerry. Where you want? Mi a talk to you. Yeah, talk. You nuh want mi again? Mi nah think about no love, you know. Love have many faces. Mi tell you something. You see, love, too much love no good for people. Love have many faces. Dem have a whole heap a different. Dem have about a dozen different type of love, you know. Dozens of dem. Mi go through the whole of dem, you know. You know, whole heap of love, man. You can't too follow up love. Why? Follow up love, you turn pauper. If you follow up love too much, you turn pauper, pass a tramp. And you live nowhere, you nuh have nothing. Now, follow up love. Love have many faces. You have all kind of love. Puppy love. Love at first sight. Love impressionist. Love infatuation. All kind of love you have. You be there with that man, you know. You be there with that man. So hold on, Jerry. You love, hold on, Jerry. You love me, but you're not in love with me. Yeah, mi not in love with you, but I love you. You love me, but Jesus love little children. But you're not in love with me. I'm in love with you. I mean, I even know you. You're wrong. I even know you. We answer love going on. Love, yeah, it's a love. Everybody, nobody not perfect, right? She have her fault, me have my fault. Hey, stop blow the smoke, so. Some fault, you know. You can't talk about, yeah, yeah, love. Snipe chat. Snipe, snipe, snipe. You get that? Look a while. You get that? Snipe! Snipe! Snipe, snipe, snipe. Yo, but mi telling you something. You see, love. Snipe no chat. God is love. Snipe, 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 snipe. Watch the wicked heart people dem. Snipe, yeah, snipe. Love with Brit. Snipe, snipe. Thank you. Love, it's love. All right. Look and the guy dem send the roses. Kick off the get gloves. And the girl. Love with Brit. Look on Donald Trump something. You tell mi seh dem people, the majority of dem, dem love nobody. Accept the match now, Jerry. Him nuh understand seh. But take the nuggets dem. Come chop, you look something. Who take the nuggets? No me. So how you take the nuggets dem? 'Cause you lose. How mi lose? You nuh win. Tell dem seh. Bloodclaat, good man, mi nuh know bout dem, yuh know. Mi nuh do dem ting, yuh know, man. Yeah, Jagga. Mi a nature. Come on, mi team. Big thank you, mi gyal. Yuh fi seh snipe. Hey, weh yuh mean by Jerry, oi, mi go deh seh a while ago. Come on, mi team. No rose pon it, mi team. No rose. No rose, mi team. No, no, mi sir. No rose, mi team. Yeah, my team in America. Mi need back mi donut deh. Mi need it. Mi nuh get, mi nuh get. Mi shoot out and wait come out and then. And we come out, never know. Weh yuh go, go on? Him seh snipe. Oh, yuh seh snipe. Yeah, weh yuh get, weh yuh get? Mi nuh know yet. Mi seh more money shoot and wait. But mi think seh yuh a bad up di game, mi gone out. Mi busy bout game, mi know nothing bout game, I mean di game. Mi think yuh a bad up di game, we need back. Guys, put begging for roses. So if mi win, mi a go get back. We run the recharge. We have to start all over again. We have to start all over back again? Yeah. Yuh own time the heroes? No one. So how yuh mek rose? Bloodclaat, this mi know bout this. That's mi cuss man, but I can't do this. Mi do dem something. Mi nuh know bout this. Don't worry. Yuh need to focus. Let me have focus on that, man. Guys, everybody drop a rose. Everybody drop a rose. Rose, rose, rose. 17 rose. 17 rose. 17 rose. Focus, my team. Everybody drop a rose. Seven more people with a rose, chat. Seven more people. Seven more people. Come on, chat. My team lose in America. My team lose. I'm the right person to win. Him live America. Him live America. A Trump win. A Trump win. I right. Him live America. Family and friends dem dead. Family and friends. Come on, my team. So mi sad. Two money gun, guys. Two money gun. One more rose. Two money gun, guys. No, no, mi can't, mi can't. One more person who never send a rose yet. Two money gun, guys. Two money gun. Put it so. Rose, dem a seh yuh wicked. How yuh do? Triple chat. Come on, my team. Thanks, my team. Peace and love. Triple chat. So what mi seh? Mi seh shoot. Shoot. The place mi seh. Yeah. Shoot, triple chat. Shoot. Seh gunshot. Gunshot. No, yuh can't seh that. Shoot. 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 Are you mad in final? Triple chat. Seh shoot. Shoot. But mi nah pree that. That how yuh don't want mi pree. Shoot, shoot, shoot. Gunshot. All again. Guys, we nah no money gun. Election. Well, dem beg money. We got dem. Shoot, guys, come. We a tek that now. This can't look good. We a tek dem, nah, dem nuh come from yah. Mi nuh business. A sport, a ministry. Dem nuh come from yah. A ministry, dem mama promise mi a ministry. Nuh come here. Dem play, dem play, bro. We can't run dem. Guys. It well hot. And dem play, play. Yeah, more it hot. Send a money gun, guys. A money gun. Snipe, guys, snipe. Peter Brown, thank you. Nikki, thank you, sweetheart. Let Derry hot it, yeah. Come in now, what do you? Tell Derry, yuh nuh haffi check it, tell him fi hot it. Angel, UK, thank you. Ox for a lion. Lion, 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 lion jungle. Nah, yuh savage jungle, lion jungle, lion, lion. Jerry! Yes. Guys, we nah gwaan good yah so, yuh know. We can't get a little way. Mi nah, mi call rain stand up on mi Tuesday night. Monday night a storm, mi know. Monday night a storm. Mi lose mi election, I know. Yeah. Sad. Sad, sad. Sad, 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 sad. Yuh lose, yuh lose di election inna America? Yeah, yeah, yeah. Yeah, Uncle Sam, mi deal wid Uncle Sam. Sad, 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 sad. Sad, that man, mi nah do something. Sad, sad, sad. Come on, mi want di woman fi win. Snapchat. Woman, mi don't remember her name. Two money gun, guys. Two money gun. Mi want di Democratic Party fi win. But mi lose. Nikki. Yeah, mi sad, mi sad. Touch some pizza, bro. Yeah, Adi. Baby, Jada. Yeah. Tell dem Rosalie, we nah play no more, 'cause dem seh mi nuh fi play no more wid yuh. Thanks. What mean? Mi nuh know, 'cause dem seh yuh a win mi. What mi a win yuh? No more. Everybody a write under it seh no more. Then yuh alone can win. Yuh alone can win. Then how yuh a go get something, Bella? Yeah. Oh, dem seh play again then. Dem tell mi no more, but play again. Some win, Bella, some win. The people dem a tell dem no more match. How much a dem badge number? How much a dem badge number? Yeah, man, so I don't know. How yuh a go get something? A true. Mi lose some. Mi tired now, yuh know, man. Mi tired. Mi tired. And that mi a seh to Kiana, and if she a play match, how she a go get something? And dem done have platform already. That make sense? Yeah, not no cigarette to Come on, my team. Oh, mi teeth, Jerry. And mi a shoot fi myself. What do you mean? Crazy so. Eh? Come on, Rosalie. Come on, man. Come on. Come Give thanks to life still, you know. No negative vibes. Come on, baby. Come, we a play. Come on, my team. Come on. Yuh come out a storm, yuh know. Jerry, we never inna no storm. Monday night no storm. That no pass Monday night. And mi lose the election Tuesday. And she nuh know seh a play mad people inna the comment section. Yeah. Dem mad, yuh see? Yeah. Everybody drop a rose. A mad people deh pon it? Pure mad people. Eh? 'Cause dem a tell yuh nuh play no more and dem nah shoot. Oh, dem. Oh, shoot, guys. Shoot, guys. Shoot. Everybody drop a rose. 17 people with a rose. Mi a sing a song fi dem. What kind of song? Mi brains kinda. Guys, everybody drop a rose. Love you, love you, baby. We baby lose you, so we can say, "Love you, love you, baby." She lose the election, we baby lose. Hey, let me phone, mi call 119 now. No, man, mi a call dem, man. Get dem soon, guys. It's 6 o'clock now, yuh know. Guys, everybody drop a rose. Complex, yuh know. Dem here dem sport, but we a call dem police in the place. 119. I don't know. 911. We a call dem police and people, and dem here. 911. I don't know. Give mi phone, man. Mi a call. Look at mi phone, yuh know. And dem sport place, dem inna. Triple, guys, triple, triple, double, triple. Peter, thanks. Mi call the police now. Dem there, the bike dem at 9. A dem time dem have to come. Dem a dem sport place. Can't get nothing, no money gun. How much is that fi dem one? Dem last game is not play and come up. Don't know, man, it is a top for us. Don't know, man. This is a stadium, I mean, so. Yeah, what there? Dem nuh go for arena. Me a stadium, what you mean? No, I promise you, can. Yeah, they can. Thanks, guys. Plus, thank you so much. Come on, my team. Come on, my team. Zero, zero, zero. No, no, no. Sit down and play. Sit down and play. Zero. Sit down, Joe. Sit down. Sit down, Jerome. Focus into Jerome. Come and do it violence.